sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, duang grade 9 students sa Camarines Sur National High School Libuton Campus nakuanan nin pinaalang na dahonin marijuana. Lokal na gobyerno kang Naga preparado na liwat magtabang sa Korte Suprema sa sunod na bar examination. Dating KBP Chairman Camarines Sur Chapter Saro sa nakapasar sa 2023 bar examination. Christmas lighting as in NCF Institutional Christmas ID, pinailawan as in pinadangog na kasubanggi. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Pano nin kaugmahan ang mga nagtrayumpong makapasar sa nagtapos na 2023 bar examination na pinaggibo digdi sa siyudad kang Naga. Saro na digdi si dating KBP Camarines Sur Chairman asin Minalabak Municipal Councilor Chris Bersabe. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Bulan kan Setyembre makalihisan na ang kasiributan sa Peña Francia Fiesta, pinaggibo ang 3-day bar examination digdi sa siyudad ni Naga. 10,387 bar examinees na gabos naglalaom na makakapasar asin magiging abogado. Kasuodma, iniluwas na ang resulta kung saan 3,812 o 36.77% ang nakapasar. Saro na digdi si Municipal Councilor Crisanto Bersabe kan Minalabak, Camarines Sur. Labi-labi ang kaugmahan ang sa iyang namati kang ininabaritaan urog na tapapaabuto ng Kapaskuhan. Ugmahon po kami siyempre lalo na paabuto ng Christmas. It's a great celebration with the family and our loved ones. Hanggang ngunyan sa pagmate, garo, I do not know, but personally, siguro sa iba, yun din. Haros day pa kami magkamayaw sa pagmati mi sa kaugmahan na dinarakan na yung resulta kang bar examinations this year. Bilang sarong konsihal kan Minalabak, Camarines Sur, mas makakatabang subot sa iyang pagserbi ang pagiging sarong abogado. Ngunyan po kaya I'm with the local government of Minalabak. So dagos lang din po ang sakoya pong pagserbisyo sa koyang banwaan, pero ini pong sa koyang pagpasar sarong oportunidad na makakadagdag po sa mga paagi para po mas urog pa akong makatabang sa mga kaymanwa ko sa banwaan na sinsainman. May mensahe man si Attorney Chris Bersabe sa mga kapareho niyang nakapasar sa bar examination asin si mga daay pinagswerte ngunya na taon. Sa gabos po na mga kaparehas ko na nakapasar po sa bar examinations this year, congratulations po sa Toya Gabos, and most importantly duman po sa mga day paninda time. Do not consider this as a failure but another opportunity to try again. Kung day man po kita ngunyan sinuwerte, there's always that next time. And dagdagan ta lang po ang higusta, ang pagsarig sa mahal na Diyos. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga preparado na magtabang giraray sa Korte Suprema in kaso digdi sa Naga gigibuhon ang 2024 bar examination. Ang details sa report ni Antoinette Eduardo. Sa ikaduwang pagkakataon, liwat na pinagibo sa syudad ni Naga ang bar examination kan Setyembre ngunya na taon, kung sa indaima nagpabaya ang lokal na gobyerno kan Naga sa paglatag kan seguridad para sa mga bar examinees. Si Public Safety Office Executive Director Rene Gumba na nagserbing ground commander kan bar ops, ang liwat nagsiguro na preparado ang LGU na liwat magtabang sa Korte Suprema in kaso digdigiraray gibuhon ang masunod na bar examination. Inot, so pasalamat ta na naging matuninong sa indang pag-exam, and then congratulations duman sa mga matrayumpo na nakapasar. And then sa mga, ang aram ko 36% lang yata so passing, so hababaon iyan so mga dai nakapasar ngunyan perming may tsansa, dai patapos ang buhay dahil lang dai nakapasar so take it again hanggat kaya, hanggat pwede.
dahil mawaraan ning pag-asa. Pinag-inspirar man kay ni ang mga bar examinees na dai nagtrayumpo ngunya na taon na dai magpundo hasta dai nagiging sarong abogado. Kami man po sa Siyudad Kang Naga, pinaabot mi sa Supreme Court, so kahandaan tamang giraray na makatabang, makatuwang ninda kung may bar exam giraray nagigibunig di sa Siyudad Kang Naga. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Preparado si Metro Peso Acting Head Roderick Reforzado na akuon ang obligasyon bilang permanenteng pamayo ka na sabing opisina. En kaso siya ang pilion ni Naga City Mayor Nelson Legacion na maging karibay ni dating Metro Peso Head Florencio Mongoso Jr. Nangunyan yaon na sa MNWD bilang General Manager. Para kay Reforzado, dakulang challenge sa buot ang sa iyang hahampangon en kaso siya ang magkapot ka na sabing opisina. Dakulang challenge na si mga accomplishments na nagagaribo ni Mr. Mongoso, makarani-rani lamang kita. So gigibuntaan gabos sa tiwala na itinaw sa tuya, daima sasayang. Mientras tanto, tulong importanteng award ang naresibi kang Naga City Metro Peso sa year-end planning and activity na pinagibo sa Pili Camarines Sur ka nakalihis na aldaw. Susug ki Acting Peso Manager Nonoy Reforzado. Kabali sa nako ang award kan syudad, iyo ang Implementation on Labor Market Information, National Skills Registry as in Best Peso Manager. Bilib man si dating Peso Head asin ngunyan General Manager June Mongoso sa kakayahan ni Mr. Reforzado. Number one, si implementation kang labor market information. Importante yun yan sa sarong peso dahil saro yan sa mga core services kang Metro Peso. And itong National Skills Registry System. Now, under the leadership of Mr. Reforzado, it has been proven na kaya niya na ipagpadagos ang pinagapunanta over the years. Sa iba pang bareta, sa paagi kan press conference kan suudma duman sa siyudad kan Legazpi, pinaglatag na kan Department of Health Bicol ang contingency plan ngunya na Pasko asin bagong taon. Susog sa Department of Health Bicol, mapuon sindang mabilang kang magiging biktima nin paputok sa oras na alas 6 nin aga sa Disyembre 21 hasta January 6, 2024. Sa pagbabalikan Newsbreak, grade 9 student na kumpiskaranin subuot pinaalang na dahonin marijuana. Iyan na siniba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited cares so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all.
bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, nakisumaro ang mga maestra asin estudyante kan Camarines Sur National High School sa pangingenot ni Principal Sulpicio Alferez sa tree planting activity kasubagong aga bilang parte kan DepEd 236,000 trees, a Christmas gift for the children na pinagtawan doon ang epekto kan climate change. Susugman sa grade 12 student na si Neil Carl Dohit, importante ang pagtatanom nin puunin kahoy para sa masunod na henerasyon. Very important po, bako lang bilang estudyante, bako bilang tao po, since nag-i-start po kita igdiyo, nag-i-eskwela, bilang balik naman po sa komunidad, bilang balik na din sa environment, at least po igwa kita ning programa na which binabalik naman sa environment sa kung anong ginagamit ta. Regalo iningon niya na Christmas para sa mga maabot na kaakianta. Siguro nahiling kang DepEd na talagang medyo nagkukulang na naman ang nagtataranong ng kahoy dahil man sa nasa mga pangyayari, may bagyo, iba-iba. So mas dakol na kahoy baga, mas nakakaprotero sa tuya. Sa iba pang bareta, sa aga nagigibuhon ang pagpili nin mga magiging opisyales kang Naga City Local Government Unified Employees Association kung sain saro si BJV Diasis sa kandidato sa pag-Board of Director. Para kay Diasis, gusto subuot niyang tauwanin importansya ang dapit sa personal development, pangapudan man kaini sa mga permanent asin casual na empleyado na magpartisipar sa nasabing aktibidad. Maaga po ang election. It's December 7 from 9 to 4 p.m. I think dyan po sa PSO Training Hall. So I would like to invite everybody, si mga casual and permanent employees of the City Government of Naga within the city grounds, City Hall grounds, and outside like the SWMO, the MEPO. We would like to invite you po for to cast your vote. It's very important na magboroto po kita. Kaya po ang maipahiling sa satuyang organization na kita active, na kita nagkakasararo, na kita we would like to participate for the welfare of us, natin lahat. Sa police report, duwang grade 9 student nakuanan subuot nin pinaalang na dahon nin marijuana. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. Mayong pinagsayang na oras ang building guard kan Camarines Sur National High School, Liboton Campus matapos may magpaabot sa iya nin impormasyon na subuot may darang pinaalang na dahon ning marijuana ang duwang grade 9 student. Sabag subuot kang saro sa mga estudyante nakua ang pinaalang na dahon kan marijuana. Bali po, sinot po sabi, nakalag po sa medyas, ngunyan po, ipinasa po sa sarong katao na nakalag po sa bag. Tulos man nagpasiring sa Liboton Campus si Principal Sulpicio Alferez asin nakahampang ang magurang kan mga estudyante na subuot nagdesisyon na ilipat muna nin ibang eskwelahan. Sumagurang nagdesisyon na ilipat si Aki Ninda. Sa muya, permi ng ginigibo mi dyan is kaulayon ang Aki, kaulayon ang magurang. And then sabi mi nga ni permi mi suggest na kung mapipwede maisuway. Dahil kami pero pag nag-insist na sa muya iyan, na-coordinate kami sa ibang agency like DSWD, the police, welfare for children. So, igubal kaya na opisina ng permi. So, yun ang samuyang perming ginigibo dyan. Pinagsiguro man ni Principal Alferez na permisindang nakamonitor sa gabos na aktibidad kan mga estudyante. Kunyan, sabi mi nga ni, baka niya ako nag-isip si mga aki minamang kaya na dahil kami naggibo ning na nalakdang. Kaya medyo nagkampantisin na nasiring kayan. Kasi every year man, may ginigibo kaming sabihin pag-ikot, pag-surprise sa klase, si committee mi dyan, and then pigihiling mi lang, pigi-check mi sana na, okay pa ka mo? Yan. Pero po kami sa nagmo-monitor, sir, para po sa karayan po ng mga kakyan, sir. Pero sir, mas maganda araw kayo ito na may concerned citizen na masabi sa inyo tangani mas mapadali ang pag-monitoring. Iyo po tabi, sir, mas maray po araw kayo, sir. Tangani maging, kumbaga, may mga civilian vigilant po kita para at least masugpo ta po yan mga arugya na droga. Ano po, sir? Mark Mendoza para sa One Media TV 48 Naga Newsbreak.
Mientras tanto, kang nakalis na pagdistribuer nin card sa mga magurang, pinagpagirumdum subuot ni Principal Sulpicio Alferez ang mga magurang narikisahon man giraray ang gamit kang sa indang mga kaakian, siring kang pinagigibo kan mga nakaaging panahon. Idinagdag pa ni Principal Alferez na kaipuhan i-monitor ang aktibidad kan mga kaakian, huli kan grabing impluensya kan komunidad. The side ka mga magurang, yun si Permi kong pigsasabi na during PTA meetings, alimbawa kang pag-distribution may kang card the other week, the other Saturday, sabi ko, nagbubut-but pa ba kamo kang bag, kan mga aki nindo? Pigiling pa ba ganindo ang mga libro kan mga aki nindo? As compared kan sinasaradit pa? So, sabi ko sa inda, mas dapat inong ginigibo ngunyan. Kasi madaliw ng influence kan mga nasa community ngunyan. Baka sabi ko, na naaraman nindo, igo pala ni nakasalipid duman sa libro or sa notebook. Sa iba pang bareta, Naga College Foundation Christmas Tree Lighting Ceremony naging maugma asin makulor. Ang detalye sa report ni campus correspondent Kayla Casulia. Para kay Felicity Odiamar, CSC Vice Governor kan College of Accountancy and Finance Kanawa College Foundation, simbolo nin paglaom asin liwanag ang aktibidad sa arog niyang estudyante. Actually, this is my first time attending this event po, and masaya po, and of course, parang alam mo yung madilim tas biglang lumiwanag, and parang nagkaroon din kami ng enjoyment sa sarili namin na hindi pala madilim yung Christmas natin, super liwanag pala ganun po. Ipinadangog man ang Christmas Station ID song na may titulong Paskong Ensyano, kung saan saro sa nagkanta, EUan Basic Education pupil kan Naga College Foundation na si Harriet Micaela Rico. Paskong Ensyano, sabay sa pagtawag, pag-asa, tigaya, pagbibigayan, kapayapaan, pag-ibig sa kawaraan. Ang diwa ng tunay ng Pasko, ay diwa ng Paskong Ensyano. It was good and I love singing. So good. Ipinaliwanag man ni NCF Band Director Venrich Hermogeno ang mensahe kan Paskong Ensyano song. Ang pinaka-message niya ay ang NCF ngayon ay gabay sa pagbangon nating lahat. So, actually, kung marinig nyo, pag-ibig sa kapwa-tao, kapayapaan, yun, ang diwa ng tunay ng Pasko, ayun, diwa ng Paskong Ensyano. So, ang values niya na isinishare sa community, ayun, pag-ibig sa kapwa-tao, kapayapaan, ayun. Mas naging inspirado ang gabos huli sa presensya mismo ni NCF President Engineer Mario C. Villanueva, kaibahan ng bilog na school administration kan NCF asin mga estudyante. Year after year, we celebrate the birth of our Lord Jesus Christ with lights, parol, Belen, and everything. But all of this with the spirit of thanksgiving to our Lord for His coming means it is the saving of us. No? So our Lord Jesus is our Savior. Sana wag yun ang kalimutan natin. No? Para sa One Media, TV48 Naga, Kayla Casulia, Newsbreak. Ang diwa ng tunay ng Pasko, ay diwa ng Paskong Ensyano. So everyone, Merry Christmas and a happy 2024 New Year. Mga tugang 19 aldaw na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na ini hatod sa Indo kang Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na pwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudin mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga
Host Complainant Police Station kang Naga City Police Office. Newsbreak.